Balod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, sakto alas 5 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kan News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunya na hapon, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sa giraray na papakusugon kan Pilipinas asin Amerika ang relasyon kang duwang nasyon sa mga hagyat na pigkakampang sa riyon kan Indo-Pasipiko. Ini ang mangyayari sa ikaapat na 2+2 ministerial consultations nagigibuhon sa Campo Aguinaldo ngunya na aldaw. Partikular na mahampang sa paghururon sinda Defense Secretary Attorney Gilberto Gibo Teodoro Jr., Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, Ladukan Pilipinas, mantang sa Estados Unidos de America, mahampang man si Defense Secretary Lloyd Austin III, asin US Secretary of State Anthony Blinken sa nasabi ng pagtiripon. Tutukaron digdi ang manungod sa patakot sa rehiyon sa kadagatan, tubig, ere asin maging sa cyberspace kung paano ini masisimbagan. Piglalauman na matutukar digdi ang pinakaultimong sitwasyon sa West Philippine Sea, partikular na ang lakdang kan China sa katubigang sakop kan Pilipinas. Matatandaan na ginibo ang ikatulong 2+2 ministerial consultation sa Washington DC kan nakalis na taon kung saan pinagtibay ang commitment kan Pilipinas asin Estados Unidos de America na i-modernisar ang sa indang alyansa. Nagtaoning simpatiya ang Amerika sa mga naging biktima kan habagat asin bagyong Karina sa Pilipinas. Sa paghampang kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang, personal na nagtangro nin tabang si US Secretary of State Anthony Blinken sa anuman na kaipuhan kan nasyon. Sigun kay Blinken, may marhay na relasyon ang Estados Unidos asin ang Pilipinas kung sa insakop kan mahiwas na hururon ang manungod sa ekonomiya asin seguridad. Siniguneran man ini ni US Defense Secretary Lloyd Austin na nagsirbing sobra sa pagiging alyansa pamilya ang Pilipinas asin Amerika. O kaya na nagsabing sobra sa pagiging alyansa asin pamilya ang Pilipinas asin Amerika. Igwang parehong values asin intereses ang duwang nasyon asin naglalaom na magpapadagos pa ang pagiging magkatrabaho ninda kan presidente sa masunod na 3 sagkod 4 pang taon. Padagos ang pagtaoning tabang kan DSWD sa mga lugar na naapektaran kan bagyong Karina asin habagat sa Pilipinas. Sigun sa ahensya, maabot sa halos 100,000 na family food packs ang naitao sa NCR, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa asin Bicol Region. Nangenot man ang Rehiyon 3 sa may pinakang dakulang na receiving food packs na uminabot sa halos 500,000 na pakete.
Padagos man ang koordinasyon kan ahensya sa mga lokal na gobyerno para sa makaskas na pagtaunin tabang sa mga naapektaran na komunidad. Katakod kay ni, dakula pa ang numero kan mga pamilyang nasa evacuation centers. Sa pinakaultimong data kan DSWD, 14,000 na pamilya pa o kapareho nin halos 54,000 na personas ang parametras na nasa 300 na evacuation centers sa bilog na Pilipinas. Pinagkonfirmar kan opisina kan Solicitor General na naghagad na ang International Criminal Court sa gobyerno kan Pilipinas tanganing makahuron ang 5 na dati asin aktibong mga opisyal kan Philippine National Police na invuelto sa mga panggadan sa war on drugs kan nakaliis na Duterte administration. Sigun kay Solicitor General Menardo Guevara, naresibi kan OSG ang nasabing request hali sa ICC prosecutor ngunya na bulan kan Hulyo. Ipinahayag man ni SG Guevara na dagos na nga kuminalas ang Pilipinas sa ICC kan taon 2019 kung kaya daininin legal na duty para magtauning anuman na assistance sa ICC prosecutor sa pagkakaigwa kaini nin investigasyon. Nagpromisa ang DepEd na sagkod sa bulan kan Agosto mapupunuan ang sobra sa 20,000 na bakanting posisyon para sa mga paratukdo sa bilog na nasyon. Sinabi ini ni DepEd Undersecretary Wilfredo Cabral sa pagtukar sa House Committee on Appropriation sa paggastos kan DepEd sa pundo kaini. Sigun kay Teachers Party List Representative Franz Castro, taon-taon naghagad ang DepEd nin fundo para sa pag-hire nin 10,000 na mga paratukdo. Simbag naman ni Cabral kan Nobyembre 2023, nag-issue na ang DepEd nin memorandum sa mga regional directors asin superintendents asin pinasumitir sinda nin catch-up plans. Sigun kay Cabral sa ngunyan 30% sa nasabing bakanting posisyon kan mga paratukdo ang napunan na o kaya napunuan na mantang nagbugtak naman sila ning monitoring system sa gabos na rehiyon. Mismong si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang nagsabat asin nagtaon ning pag-ondra sa mga soldados na ipinag-deploy sa BRP Sierra Madre sa Ayungin, Siol. Sigun kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Serex Trinidad, pinasalamatan ni General Brawner ang mga soldado sa saindang dedikasyon asin commitment sa pagprotehir sa soberanya asin intereses kan nasyon sa West Philippine Sea. Katakod kaini nagpasalamat man si Brawner sa suporta asin pagsabot na itinao kan familia kan nasabing mga soldados. Kinonfirmar ni Senador Christopher Bongo na inot siyang hinalean ning security bago si Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kay Go, pareho sindang tinangkasanin mga pulis na nakadesignar bilang security. Tulong si Mana na nakalihis pon kan halean siya nin security. Pigha dita ni Go bilang senador asin bilang Vice Chairman kam Public Order Committee, may peligro sa iyang buhay lalo na sa pigigibo niyang paglibot sa nasyon. Mientras na ipinaabot kan senador sa Vice Presidente na daini maghadit dahil dakol na mga Pilipino ang mataunin seguridad sa iya. Pinarumdum ni Go ang Philippine National Police na maging professional, gibon ang tama asin dae magpagamit sa politika. Mientras tanto sa katakod man na bareta, nagpasalamat si Vice Presidente Sara Duterte kay Senador Bato de la Rosa, Senador Bongo asin Senador Robin Padilla, maging sa Puwersas Armadas kan Pilipinas asin sa PNP personnel, sa mga kababaihan asin gabos na mga ordinaryong residente sa pagsimbag sa mga ini sa pangapudan ni Senador Bato kan voluntaryong pagsimbag para sa iyang seguridad. Sigun sa Vice Presidente, dahil nakaipuhan pa mag-ambag ning kwarta para sa security niya dahil ang pagtatrabaho sa gobyerno asin pag-alay kan buhay sa komunidad parte kan sa iyang serbisyo.
Hilagad ni Duterte ang kaligtasan sa iyang pamilya. Dai pagtugutan an anuman na violensya sa iyang ina. Agum asin apat na aki, mga personal man ini o sa internet. Mientras tanto, nagbilog nin sarong interagency task force tanganing ma-contain o kaya mapugulan ang pagwagas kan petrolyo sa Langaw Point sa Banwaan kan Limay sa Bataan. Inian pinagkonfirmar ni Department of Interior and Local Government Secretary Abogado Benhur Abalos Jr. sa iyang pakikipag-uron sa Joint NDRRMC Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa San Fernando City, Pampanga. Sigun sa opisyal, sinugo na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang gabos na concerned agencies kan gobyerno para magtaunin suporta para sa mga apektadong lokal na gobyerno gamit ang mga adal na kausa kan oil spill na nangyari sa Oriental Mindoro. Ipinag-insistir ni dating Senador Leila de Lima na si dating Presidente Rodrigo Duterte ang mastermind o ang utak kan aligadong extrajudicial killings o EJK na nangyari sa irarom kan war on drugs ni Duterte. Ini ang sinabi ni de Lima kan siya maghampang sa hearing kan House Committee on Human Rights manungod sa EJK na pinanginutan ni Manila 2nd District Representative Benny Abante. Sigun kay de Lima, ang war on drugs sarong opisyal na programa kan Administrasyong Duterte na ipinautob sa pagikan Oplan Double Barrel na sarong dokumentadong plano kan Philippine National Police. Tinawan doon pa ni de Lima na ang pagpapautob kan Oplan Double Barrel sarong sistematikong pag-atake sa mga sibilyan asin maikukonsiderar na crimes against humanity sa irarom kan international humanitarian law. Mientras tanto, warang nahihilig na dahilan ang Department of Agriculture para maglangkaw ang presyo kan baga sa merkado. Sa ibong ini ka naafektaran ang agri-sector sa pagtama kan bagyong Karina asin habagat. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Meza, sigun sa iyang monitoring, daing mga bodega nin bagas ang binaha o na-destroso dahil sa bagyo. Mantinindo man na magayon ang level kan importasyon nin bagas sa nasyon kaya wala ning rason na pamahalon ang presyo kaini. Sa ibong kaini, aminado si Asik de Meza na posibleng magkaigaw ning paglangkaw sa masunod na aldaw sa presyo nin bunay asin gulayon dahil sa epekto kan bagyong Karina asin habagat. Salado kan Departamento kan Agrikultura, padagos manan sa indang assessment asin validation sa mga umahan na nadanyaran kan nakalis na kalamidad. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkapirang pagirumdum. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama.
Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Planex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Diretso kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Ikinaogma ni DOH Secretary Ted Erboza na maging parte kang primerong tourist first aid facility sa nasyon. Sigun kay Secretary Erboza, ang nasabing inisyatiba nahali sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sarong dakulang tabang. Pasiring sa commitment kan DOH na pakusugon ang well-being kan lokal asin mga dayuhan na turistas. Dagdag pa ni Erboza na patikan sa indang trabaho na siguruhon na may access ang mga turista sa medical assistance. Paliwanag kaini na nasabing pasilidad an bako sana para sa seguridad kan mga turista kundi dakulang tabang man para sa health tourism objective kan Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon. Binatikos ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang leader kan Hamas dahil sa dai-ini nag-uyon sa kasunduan. Enot nang sinabi kan Hamas na nagdagdag ni mga bagong kondisyones asin kahagadan sa ceasefire proposal kan Estados Unidos. Sa pinakang ultimong paghururo na ginibo sa Roma, wara pa ning magayon na kasunduan na plancha. Sinabi ni Netanyahu na ang Hamas ang may 29 ng pagbabago anday pa nagsimbag sa orihinal na kasunduan. Sa ladukan sports, magiging krusyal ang aldaw na ini para sa atletang Pinoy sa Paris Olympics. Kaibanan ang 5 atletang ini ang mga boksingerong sinda Yumir Marcial, asin Nesty Petesio, rower na si Giovanni Delgaco, swimmer na si Kayla Sanchez, asin judoka na si Kuyumi Watanabe. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Chief Tech Ramir Tanay, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marahay na hapon. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo,